Täna 80 aastat tagasi küüditati Konstantin Päts enda kloostrimetsa kodutalust Venemaale. Tallinna metsakalmistul Pätsi perekonna rahulas on seda päeva mälestatud juba viimased 30 aastat. Riigipeana oli ta nagu taluperemees, mis oli tema veres. See oli tema hing. See oli, ja see juures muidugi nemad ei olnud kunagi päris orjad olnud nende suguvõsas. Nad olid vabad mehed. Algusest peale ja see nii-öelda vaba talupoja hing, see kandis teda ka poliitikas. 30. aastate lõpus, mille Euroopa liikus uue sõjasuunas, õnnestus Konstantin Pätsil Eesti Vabariigi presidendina triivida riiki õitsengule. Ent 39. aastal kirjutas ta alla lepingutele, mille järel kaotas Eesti Vabariik iseseisvuse. See oli teada, et ees ootab kaos ja ükskõik, mis valiku sa teed. Lähed või ei lähe, igal juhul sellele järgneb häving. Ta arvas, et ta mängib venelased üle ja et päästab sellega Eesti kuidagi sellest praost välja, kuid teda mängiti üle, teda ja Eestit. Ja teise riike ka, välja arvatud Soome, kus oli parlament, kes võttis vastutuse riigisaatuse ja rahvasaatuse eest enda peale. Minu isa ka räägib seda kogu aeg, kui palju ta aega veetis oma vanaisaga. Noh, kui nüüd võtta, et vanaisa oli ikkagi Eesti riigipea sellel ajal, noh, siis see on erakordne selles mõttes, et ta leidis aega, pidas seda vajalikuks. Nii et selles mõttes ma julgen väita, et Konstantin Päts tänapäevaste mõõdupuude järgi inimesena, perekonna inimesena, isa, venna, onuna, ta oli ju lõpuks ka üksik isa. Ta oli äärmiselt kaasaegne ja moodne.